بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Андезым фарзхэм, фарзхэр дджа, абы иужькӏэ уаджибхэмрэ иджы уаджиб я уаджиб я уаджибым темыкӏыу зэджа суннэтхэмрэ суннэтыр дапщэ иӏэу жытӏар андезым? А? Пщыкӏущ. Арат, пщыкӏущ. Пщыкӏущ жытӏащ, ауэ нобэ мустахьэб жиӏахэм щеджэм дей кӏуаи хэдгъэувэжыну абы мыхьэрикӏи. Мыри хэтами хъуну жытӏэу. Нтӏэ, псынщӏэу къедгъэгъэзэж абы и суннэтхэм. Япэ дыдэ сыт жытӏатэр? بسم الله ухуежьэн. بسم الله العظيم الحمد لله على دين الإسلام жиӏэу щыӏэщ ара? Ар суннэт щыта. Итӏанэ щэ? Уи ӏитӏыр птхьэщӏын, уи ӏэбэлэгъитӏыр къэптхьэщӏыкӏын. Тэмэм. Ар ужейуэ укъэушыжами, укъэмыушыжами тӏури зыщ, ара? Тэмэм. Мыкӏэ ауэдэу ӏэр птхьэщӏа иужькӏэ, мыдрей ӏэблэм унэса иужькӏэ, аргуэру птхьэщӏыжын хуей, и пэм щӏэбдзэу хьэмэрэ? Зы ӏыхьэ ирикъуну? А? Мы ирокъу, жаӏэ. А? Хъуну птхьэщӏми, ауэ ирокъу. Фатихьэм ещхьщ жаӏэ. А Къурӏэным хэт еджэкӏэм а фарзым езым уеджэным уаджиб, мыдрей фарзми и пӏэ йоувэ. طيب, سلام. Акӏэ. Ещанэ. Мисуак къэбгъэсэбэпын. Мисуак уимыӏэмэ, ӏэкӏэ. Е дзэ ӏумытмэ, ӏэкӏэ. Ара? Акӏэ. Мисуакым тепсэлъыхьар ара? Акӏэ. Жьэн дэгъэжыхьын. Дапщэ? А? Щэ. Щэ жытӏа, хьэмэрэ ауэ сытми дэгъэжыхьын жытӏара? Итӏанэ щэ? Фэм игъэжыхьын. Щэ. Щхьэхуэ ара? Щхьэхуэрэ зырызэ къапщтэрэ, ара? Зэмыгъусэу. Итӏанэ фӏыуэ зэбгъэжыхьыну е фӏыуэ ибгъэжыхьыну мустахьэб жытӏа ара? Нобэ зэджэнухэм хэт нэщӏ имысу щытмэ. طيب, адэкӏэ. Жытӏа, а? Жьакӏэ сыт? Псы хэбгъэхьэн. Жьакӏэ ӏувыра дауэ зи гугъу ищӏыр? Псы хэбгъэхьэн зэрыхэбгъэхьэну щӏыкӏэр дауэдэ? А? Ӏэм ибогъахъуэри мыуэдэу кӏэщӏоӏэбэ, ара? Мыдрей нэкӏум тетым щэ? А? Абы ера? Кӏэщӏэӏэбэрэ нэкӏур ботхьэщӏэрэ? Дауэ жытӏат ар щыгъуэ? ӏуву щытмэ, и щхьэм ботхьэщӏ зэфӏэкӏащ жытӏат. Пӏащӏэмэ, тхьэщӏын псорикӏ. Адэкӏэ. А, ӏэпхъуамбэхэм, а? Сыт ӏэпхъуамбэхэм? Тэбгъэхьэну. Ара, дауэдэу ӏэпхъуамбэхэм тэбгъэхьэну жытӏа? А? Модэ тыболъхьэ, дрейми модэ. Лъэхъуамбэхэм щэ? А? Пхъуампӏэ цӏыкӏумкӏэ удоӏэбэ жытӏа. Ауэдэ хьэдис къокӏуэ, ауэ а дэӏэбэкӏэр къызыщӏэбдзэну здэбухыным теухуауэ ар пыухыкӏауэ зыгуэр щыӏэкъым, ауэ мис модэуи пщӏы мэхъу жытӏэри жытӏащ зыгуэр, а? Адэкӏэ. Щэрыщэ. Сыт щэрыщэ? Мэсхь умыщӏ щхьэр щэрыщэ пщӏын. Тэмэм. Адэкӏэ. А, щхьэр. Псори къызэщӏиубыдэу мэсхь пщӏын. Ар суннэтщ. Ара? Дауэ зэрыпщӏынур? Дауэ къызэщӏэбгъэубыдэнур? А? Псори зэуэ теӏэбэм хуэдэу пщӏымэ къеубыд. Акӏэ. Сыт тхьэкӏумэ? Тхьэкӏумэм ӏэджэ къокӏ. Тхьэкӏумэ пыупщӏын, тхьэкӏумэ пхьэщӏын зыщэ. А? Дэ щхьэм зэрыхуэпщӏа псы дыдэмкӏэ тхьэкӏумэми хуэпщӏын. Ара? Дауэ зэрыхуэпщӏыну щӏыкӏэр? А? А. А. Итӏумкӏэ е мыбыкӏи хъуну, пхъуамбэ цӏыкӏумкӏи. Тэмэм? Акӏэ. Нетын, ара? Тӏэу нетым къикӏа? А? Сыт гухэлъ пщӏын? Дауэду? А? Андезыншагъэр зыщхьэщыпхыну е андезкӏэ фӏэкӏа пхуэщӏ мыхъуну ӏуэхугъуэ пщӏэн хуэдэу нет уиӏэу. А? Е андез къэпщтэну мурад пщӏын. Тэмэм. Суннэтыращ, да. Абы бегъымбарым صلى الله عليه وسلم а нэмэзыр зыхуэмыщӏам щыжриӏэм нетыр къыхигъэщауэ щытакъым. Аллахьым зэрыжиӏам хуэдэу къащтэ жери жиӏауэ щыта. Аллахьым зэрыжиӏам щыщ хэткъым ауэдэ. Итӏанэ езы андезыр щхьэхуэу гьибадэту щыткъым, жытӏа, атӏэ гьибадэтым уигъэщӏура, щхьэхуэу щыткъым ар. Сэждэ нэщхь, сэждэ щхьэхуэу сэждэ щыӏэкъым гьибадэту. Атӏэ гьибадэтым и кӏуэцӏым хэтурэ ара щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм щхьэхуэу сэждэ пщӏы хъунукъым. Зыщӏрохьэлӏэ сэ нэмэз нэужьхэм зрахьэхрэ сэждэ ящӏу. Ауэдэ щыӏэ, абы хуэсакъын хуей. Тӏэйб, абы ипкъ иткӏэ жытӏа нетым нетыр суннэт къудейуэра зэрыжытӏам теухуауэ щапхъэ гуэр къэтхьа. Модэ къэхъумэ, андез къищта мэхъу жытӏэри. Дауэдэ? Псым хэхуам. Псым хэхуам, езбы къызэрыӏэрыкӏ псым хэхуа, нет иӏыххам иджы, ауэ псыф хъуа зыщӏэплъа псоми. Андез къызэпсым мэхъурэ? Нэгъуэщӏ щапхъэхэри. Андез щтэн щригъалъэм и зыгуэр нет имыӏуауэ. Тэмэм. Адэкӏэ иджыри иджы сыт суннэтхэм щыщу? Тэртибым сыт иджы? Зэкӏэлъыкӏуэу. А? Япэщӏыкӏэ нэкӏу, итӏанэ ӏэ, итӏанэ мэсхь, итӏанэ лъакъуэ. Тэмэм. Адэкӏэ. Аль-уила жиӏа. Лӏо абы къикӏыр? А? Мыхьэ ӏуха, хьэуам жаӏэ. Якъуэт гъакӏэ, гужьми кӏуэ. Гукӏэ. Адрей ӏэпкълъэпкъыр, япэ ит ӏэпкълъэпкъыр мыгъусыж ипэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэри тхьэщӏын, ара? Е нэгъуэщӏи зыбгъэзэха щыӏэ? Нэгъуэщӏ лэжьыгъэ къыдумыгъэхъуэн зэхуакум жери. Ара? Тэмэм, ар суннэтщ. Тӏэйб, суннэтым къыкӏэлъыкӏуэр мустахьэб ара? Лъабжьэм щӏэтри мустахьэб ара? Аращи, нобэрей дэрсыр зэщӏэдзэр андезым и мустахьэб. Мустахьэб жиӏэмэ, езы бзэкӏэ гуэрым фӏэфӏ жиӏэра? Яни Аллахьым фӏэфӏ. Аллахьым фӏэфӏ. Ар бзэкӏэ. Мыткӏэ термин хуэдэу къызэрагъэсэбэпыр бегъымбарым صلى الله عليه وسلم зэзэмызэ ищӏу, зэзэмызэ имыщӏу щыта ӏуэхура? Зэзэмызэ ищӏу, зэзэмызэ имыщӏу щыта ӏуэхура? Ауэ суннэтыр нэхъыбэм ещӏ. Суннэтыр нэхъыбэм илэжьу щыта. Аращи, япэу иту щӏэныгъэлӏхэм деж жаӏэр ижьырабгъумкӏэ ухуежьэн жаӏэ, ижьырабгъухэмкӏэ ухуежьэн. Абы кърагъэубыдыр ӏитӏымрэ лъакъуитӏымрэ, дауэ икӏи щыптхьэщӏым и дей япэщӏыкӏэ ижьымкӏэ ухуежьэн жаӏэра. Тэмэм? Аращ япэщӏыкӏэ ӏэ ижьыр ботхьэщӏ, итӏанэ сэмэгу. Япэщӏыкӏэ лъакъуэ ижьыр ботхьэщӏ, итӏанэ сэмэгур ботхьэщӏ. Тэмэм? Нэкӏум дей щэ? Нэкӏум ижьыр ботхьэщӏ, итӏанэ сэмэгу. Хьэмэрэ ижь е? А, тэмэм. Диӏэкъым ауэдэ нэкӏум. Тхьэкӏумэр щэ? Тхьэкӏумитӏ тет зэра цӏыхум. Япэщӏыкӏэ ижьыр, итӏанэ сэмэгу хьэмэрэ? Зэгъусэ, зэгъусэ. Тэмэм. Дэ цӏыхум зы ӏэ фӏэкӏа пымытмэ дауэ зэрищӏын? А? Ижьыра япэ иригъэщ. А? Ижьыра япэ иригъэщын. Зы ӏэ фӏэкӏа пымытмэ япэщӏыкӏэ ижьым хуежьи, итӏанэ сэмэгу. И нэкӏум дей ауэдэ къэс зымкӏэ фӏэкӏа хуэмытхьэщӏыну щытмэ, япэщӏыкӏэ и лъэныкъуэ ижьыр етхьэщӏ, итӏанэ сэмэгур етхьэщӏ. Тэмэм? Мыр мустахьэбхэм хэзыбжа щыӏэ, ауэ нэхъ пэжыр жаӏэ суннэт мыр икӏи. А, суннэ мыр икӏи. Ижьымкӏэ ухуежьэу пщӏыныр, уи ӏэ птхьэщӏыныр, уи лъакъуэ птхьэщӏыныр суннэ. Аращи, а ипэкӏэ къыжытӏа суннэтхэм хебгъэубыдэж хъунумэ. Сыт и щхьэусыгъуэр щхьэ суннэт жыпӏэу щытмэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм сыт щыгъуи ауэдэу къызэрищтэу щыта жаӏэ япэрауэ. Етӏуанэрауэ, щыӏэ хьэдис занщӏэу къыбжиӏэу, саллаллаху алейхи ва сэллэмэм, андез къыщыпщтэкӏэ ижьхэмкӏэ, ижьымкӏэ фхуежьэ жери, ижьрабгъумкӏэ фхуежьэ жери. Абу Дауд, Ибн Маджэ, Ибн Хъузеймэ, Ибн Хьиббан, абыхэм я тхылъхэм ит хьэдис пэжщ абы жиӏэу. Тэмэм? Итӏанэ Аишэ радиаллаху анхьам жиӏауэ щыӏэ зэхэпхауэ на хьэдисыр, Бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэмэ ижьыр ижьрабгъур фӏыуэ илъагъуу щытащ жери. И андезым теухуауи, и вакъэ щытӏэгъэкӏэми, и щхьэц жьыкӏэми, и ӏуэхухэм псоми теухуауэ ижьрабгъур фӏыуэ илъагъуу щытащ жери, мис ауэдэу Бухъари, Муслим, нэгъуэщӏ тхылъхэм итщ а тхылъ. Тэмэм? Вакъэ щитӏагъэм де япэщӏыкӏэ ижьымкӏэ щитӏагъэт. И щхьэ щижьым де и щхьэ лъэныкъуэ ижьыр япэщӏыкӏэ ижь. Андезым де ауэдэ. Тэмэм? Мис абыхэм къыхэхыжауэ суннэт жаӏэ ижьрабгъумкӏэ ухуежьэныр. Нтӏэ етӏуанэр е япэр мустахьэбхэм щыщу. Жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм пщэм мэсхь хуэпщӏын жери. Пщэм мэсхь хуэпщӏын. Дауэдэу мис мы ӏэм дауэ щытын? ӏэщӏыбымкӏэ. ӏэщӏыбым. Мыбыкӏэ улъэӏэсаӏым зыгуэр, мэсхь хуэпщӏын хъун. Псэ къэнакӏэ мис апхуэдэу пщэм мэсхь хуэбощӏ жери. Ара? Тэмэм. Хуэпщӏрэ фэ мэсхь? Мустахьэб жи. Языныкъуэхэми суннэ жызыӏэ щыӏэ. Языныкъуэ Шафиӏи мэзхьэбым ит щӏэныгъэлӏхэм суннэ жаӏэу щыӏэ. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏми суннэ жаӏэ. Къызыхахар сыт? Къызыхахар мис модэ щыӏэщ. Муса ибн Тӏэлхьэ жери сахьаби гуэрым жиӏауэ жаӏэ. Хэт и щхьэм и гъусэу и пщэми мэсхь хуищӏми, ауэдэр къемэт махуэм гъулым щыхъума хъунущ, жери. Гъулым щыхъума хъунущ, жери. Гъулыр пщэм ирадзэ, пщэм иралъхьэ гъущӏ, яни уэрдыхъум ещхьу иралъхьэрэ абыкӏэ цӏыхур зэралъафэщ, ягъэпуду. Мис ауэдэ къэхъуну щытмэ, ауэдэм къелынущ ауэдэ цӏыхур жери. Щхьэм пщэм мэсхь хуэзыщӏа. Тэмэм? Ар сахьабийм жиӏауэ жаӏэ. Ар сахьабийм и щхьэм кърихыу хужыӏэнукъым, аращи, хьэдисым хуэдэу къыболъытэ жаӏэ. Ауэ ар даиф, хьэдисыр даиф. Тэмэм. Нтӏэ, даифым мыри щыӏэщ, ар жаӏэ, Ибн Умар жиӏауэ. Ибн Умар жиӏащ жаӏэ, пщэм мэсхь хуэпщӏын хуэпщӏмэ, абы къемэт махуэм гъулым укъригъэлынущ жери. Ари мыбы ещхьщ. Ауэ мыри даиф. Ауэ жиӏэр сыт псапэ къызыпыкӏ ӏуэхугъуэхэм? Яни ӏуэхуфӏхэм теухуауэ ӏэмал имыӏэу хьэдисыр сахьихьу щытын хуейкъым жаӏэ, атӏэ даифми урилажьэ мэхъу жаӏэ. Абы и мызакъуэу хьэдис пэжри диӏэщ, жаӏэ. Схуэдэ Пейгъэмбарым сэллаллаху алейхи вассалам андез къищтэри, и щхьэм мэсхь щыхуищӏым щыгъуэ и пщэм лъэӏэсу ауэдэу еӏэбыхащ. Пщэм нэс лъэӏэсу. Тэмэм? Сытым мис ахэр къахь абыхэм дэлилу. Ауэ мыкӏэ къапщтэу щытмэ, нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏи щыӏэ, икӏи суннэткъым, икӏи мустахьэбкъым, атӏэ бидгьэщ жаӏэу. Бидгьэщ жаӏэу. Абы щытмэ, хьэдис къэкӏуахэр даиф е уеблэмэ мэудугь жыхуаӏэм хуэдэщ. Нэуэуи ауэдэ жиӏауэ щыӏэ. Бидгьэщ ар жиӏэу. Ауэ Шэукани, зэхэфха абы и цӏэ? Шэукани и тхылъ Нейлул Аутар жери иӏэщ абы, мис абы а хьэдисхэр иджыжу щытри, иужьым ахэр зэхэпха иужькӏэ къыбгурыӏуа къыщӏэкӏын, Ан-Нэуэуи бидгьэщ щхьэм мэсхь хуэпщӏын жыхуиӏэр тӏэкӏу тегушхуэӏауэ жиӏащ жери. Тӏэкӏу тегушхуэӏауэ жиӏащ жери. Тэмэм? Пщэм, пщэм. Сытмикӏи сыт дызыхуэкӏуэр? Дызыхуэкӏуэр ауэдизу ткӏийуэ щыткъым, а бидгьэ жыпӏэфыну е хьэдисыр къэгупсыса е хуэпщӏ хъухэнукъым жыпӏэну ауэдэу щыткъым. Атӏэ зыгуэр иӏэщ, зыгуэр жызыӏами, зыгуэр иӏэщ абы теухуауэ тегъэщӏапӏэ гуэр. Мытегъэщӏапӏэ бэлыхьми иӏэ зыгуэр. Тэмэм? Аращ, адэкӏэ пыдощэри, а закъуэра мустахьэб жаӏэу хагъэщарауэ, андезым и ӏэдэб ар жери нэгъуэщӏ зыгуэрхэр иӏэщи, ари мустахьэбхэм ещхь жаӏэ. ӏэдэб, мустахьэб ахэр зэщхьщ, аращи, адэкӏэ пыдощэри, мустахьэбхэм, ӏэдэбхэм щыщ андез къыщыпщтэкӏэ умыпсэлъэну. Цӏыху, цӏыху цӏыкӏум я къапсэлъ хабзэ псалъэ къыжьэдэмыкӏыныр. И щхьэусыгъуэр сыт? И щхьэусыгъуэр андезыр езыр гьибадэт гьибадэт защӏэу зыхэмылъми, гьибадэтым ибжыр. Ауэдэу щыщыткӏэ мы дунейм щыщ ӏуэху абы хомыгъэзэрыхьмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Дунеягъэ ӏуэху абы хэмызэрыхьмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Аращи, ухуэмыныкъуауэ зэрымабзэ блэкӏыну ӏуэхуу щымыту щытмэ, умыпсалъэ нэхъыфӏщ андез къыщыпщтэм дей. Арауэ блэкӏыну щытмэ, ӏуэхур жумыӏэну мыхъунумэ, абдей жыпӏэн. Адэкӏэ, къэблэмкӏэ угъэзауэ къэпщтэн жаӏэ. Абы щытмэ, андезыр гьибадэтым и ӏункӏыбзэ ибжыр. Ауэдэу щыткӏэ тӏысыпӏэми щысыкӏэми нэхъыфӏыр къыхухыбох жаӏэ. Щысыкӏэми нэхъыфӏыр къэблэмкӏэ гъэзаращ жаӏэ. А? Щысыкӏэми нэхъыфӏыр къэблэмкӏэ гъэзаращ жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Адэкӏэ. Дэ андез щыпщтэкӏэ. Адэкӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэрым уемылъэӏун. Уэ пхузэфӏэкӏыу нэгъуэщӏ зыгуэрым уемылъэӏун. Андезым ехьэлӏауэ. А? Зэрымабзэ андезыпсы къыпхуихьыну, зы къыптрикӏэну е пхуитхьэщӏыну. Къурыӏуа, уэ пхузэфӏэкӏынумэ, нэгъуэщӏым зыми уемылъэӏун. Абул Джануб жери, абы къеӏуэтэж Алий радиаллаху анху слъэгъуат. Псы, псы кърихыу зыщӏыпӏэ сэ къыхуисхын зэи сыӏэбати, хьэуэ къэгъанэ. Сэ Умар ауэдэу псы кърихыну щыслъагъум сэри иджы къыхуисхын сыщыӏэбэм, Уа Абул Хьэсэн къэгъанэ, сэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам слъэгъуат ауэдэу псы кърихынуи, сэ къыхуисхын щыжысӏэм, Уа Умар къэгъанэ, сэ си нэмэзым теухуауэ зыри къыздэӏэпыкъуну сыхуейкъым, жиӏащ. Къыбгурыӏуа хьэдисыр? Си нэмэзым теухуауэ зыри къыздэӏэпыкъуну сыхуейкъым. Ауэ ар хьэдис даиф. Апхуэдизу жысӏа. Даиф пэтрэ къыхах. Даиф щыжаӏэм дей ӏэмал имыӏэу пцӏыура, къэгупсысаура, щырауэ. Даже пэж дыдэу щытынкӏэ хъун. Ауэ пэж пэтрэ итӏани дэ къызэтлъэӏэсар ауэдэу щытмэ, даиф щытыну. Ауэ итӏанэкӏи Пэжу щытынкӏэ зэрыхъунум папщӏэ къахь щӏэныгъэлӏхэм. Урилажьэми ягъэ кӏынукъым жаӏэу. طيب. Ар уэ езым къыстекӏэ е къысхуэхь жыпӏэу жыпӏэнра имыгъэдахэр. Амырауэ езым фӏэкъабылу, фӏэфӏу къыптрикӏэну е къыбдэӏэпыкъуну щыту щытмэ, ар ягъэ кӏыну. Ар ягъэ кӏыну. Мис псалъэм папщӏэ Усамэ ибн Зейд. Фоцӏыхура, фощӏэ и цӏэр зэхэфха. Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам Арафэ къикӏыжу андезыр къыщищтэм тескӏэурэ къищтащ, жери мис апхуэдэу къыхощыж. Ар Бухари тхылъым итщ. Мыдкӏи Аль-Мугъира ибн Шуӏби, ауэдэ къэпсу Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам трикӏэурэ андез къищтауэ мис апхуэдэу къыхощыж. Тэмэм, мис ар зыхуэхьыпхъэр езым къыстекӏэ, къыздэӏэпыкъу, нэгъуэщӏ щимыӏэу, мыдрейхэм езыхэм я гум къыбгъэдэкӏыу ящӏынращ. Тэмэм, мис ар ягъэ кӏыну. Адэкӏэ, бжыгъэр ар дэнэ нэса? А? Дуахэр жеӏэ. Мис а хьэдисхэм къыхэхуа, сахьабэхэм я псалъэ къыхэхуа дуахэр жеӏэ. Сыт хуэдэ дуа? Мис псалъэм папщӏэ Муслим дей итщ хьэдис. Муслъымэным андез къищтэрэ и кӏэм негъэсэ, и кӏэм нэгъэсауэ андез къищтэрэ, итӏанэ أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله жиӏэмэ, жэнэтым и бжэ бжийр къыхузэӏуахынурэ зыхуеймкӏэ ирагъэхьэнущи. Зэхэфха ди хьэдис ара? Аращи, андез нэужьым занщӏэу псалъэ жыпӏэну. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Ат-Тирмизи дей итщ абы къыпыту ари пэжщ. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين жиӏэу. А? Мис ари къыпыту жыпӏэну, ари пэжщ. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Дауэ абы къикӏыр? А? Тобэ куэду къэзыхьыжхэм ящыщ сыщӏ, зызыгъэкъэбзэжхэм ящыщ сыщӏ. А? Зызыгъэкъэбзэжхэр гуэныхьхэм теухуауи зызыгъэкъабзэ, мыдрей фӏейхэм теухуауи зызыгъэкъабзэ. طيب, абы и закъуэкъым. Абу Саид, а сахаби, жиӏауэ щыӏэ, андез нэужьым хэт سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك жиӏэ. Хэт жиӏэщтми ар тхылъымпӏэм иратхэри, итӏанэ мыхъур трагъэуэжри къемэт махуэ хъухукӏэ якъутэж, къытрачыж. Апхуэдэу щыӏэ, жиӏа Абу Саид. Ар пэжу жиӏауэ щыӏэ Абу Саид. А сахабийм ауэдэу щыжиӏам и дей хьэдисым хуэдэ къэпс жаӏэ. Аращи, ари пэж. Мис а щыр зэгъусэу жыпӏэну? А? Мустахьэбхэм, ӏэдэбхэм щыщ. Япэр сыт? أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله етӏуанэ اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين ещанэ мис а къыщытэджыжкӏэ жыпӏэ дуара бэдэм щысауэ къыщытэджыжкӏэ жыпӏэрэ къывгурыӏуа? Аращи, мис а щыр щыӏэщ. Мырауэ мыкӏэ إنا أنزلناه في ليلة القدر жиӏэу абы укъеджэну жаӏэу жызыӏи щыӏэ, ауэдэ щыӏэкъым, зыри тегъэщӏапӏэ иӏэкъым. Тэмэм? А сурэм укъеджэну тегъэщӏапӏэ зыри иӏэкъым, ар Ибн Хьэджэри, Ас-Сахауи абыхэм жаӏауэ щыӏэ, тегъэщӏапӏэ зыри зэримыӏэр. Тэмэм? Итӏанэ андезыр къыщыпщтэкӏэ ӏэпкълъэпкъ къэскӏэ зы дуа гуэр жаӏэу ауэди жызыӏэ щыӏэ тхылъхэм урохьэлӏэ, абыхэми зырикӏи тегъэщӏапӏэ иӏэкъым. А? Шафиӏымкӏэ шафиӏитхэм жаӏэ. Сыт жаӏэ? Псоми ами итщ ар къапщыщтыну, ауэ тегъэщӏапӏэ иӏэкъым жаӏэ щыӏэ. طيب, адэкӏэ андез нэужьым мустахьэб цӏыхум ракаатитӏ ищӏыну, нэмэз ракаатитӏ ищӏыну. Армыхъумэ Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم жиӏауэ щыӏэ, дэтхэнэ муслъымэну андез къэзыщтэу, зи андезыр дахэу, екӏуу къэзыщтэу, итӏанэ ув теувэу ракаатитӏ зыщӏым, игури и нэкӏури абы хуэгъэзауэ нэмэзым. Ауэдэм жэнэтыр къелэжь, ауэдэм жэнэтыр къелэжь. Ар щэ гуэныхьыр къыхуэгъуну жиӏэу къызыхэщ щыӏэщ. Итӏанэ Билал жиӏахэри фощӏэжрэ? Фщӏэжрэ Билал и хьэдисыр? Дауэ жиӏатэр Билал пейгъэмбар сэллаллаху къыщеупщӏам дауэ сыт уи лъэ макъыр зэхэсха жэнэтым иту жиӏам щыгъуэ? А? Ара жиӏа? Аращ. Тӏу жиӏамэ, зэфӏэкӏым хуэдизщ. Нэхъ мащӏэр тӏу пщӏынра? Адэкӏэ, дапщэ хъуа? Андезым зыхуэбгъэхьэзыру псыр хьэзыру щытынущ. Уэхътыр къэмысамэ иджырикӏи псы хьэзыру щыбгъэтынущ. Зыгуэркӏэ къэсмэ занщӏэу къызэрыпщтэн хуэдэу. Абы и гъусэу занщӏэу икӏи тшы хъуну уэхътыр къимыхьэ щӏыкӏэ андез къэпщтэныр. Андез къэпщтэныр. Абы щытмэ, уэхътыр къимыхьэ щӏыкӏэ андез къапщтэныр нэмэзым упэплъэ хуэдэ мэхъу, уежьэ хуэдэ мэхъу. Нэмэзым пэплъэр нэмэзым тетым хуэдэщ, жиӏэ. Жиӏэ ауэдэ. Къокӏуэ хьэдис пэжым хуэдэ. Мис а икъамэ къыщахьам и дей фыжрэ фымыкӏуэ нэмэзым, атӏэ гупсэхугъуэ хэлъу фыкӏуэ. Нэмэзым кӏуэр нэмэзым хэтым хуэдэщ, жери. А нэмэзым и ӏуэхум иужь ущиткӏэ нэмэзым утетым хуэдэ. Е зы нэмэзым нэмэзым ежьэм нэмэзым хэтым хуэдэщ жиӏэуи щыӏэщ щхьэхуэуи хьэдис. Итӏанэ андез къимыхьэ, уэхътыр къимыхьэ ипэкӏэ андезыр къапщтэу щытмэ, шейтӏаным и гугъэр хыбогъэхыж. Уэ нэмэзым теухуауэ къыптригъэхьэлъэн сыт теухуауэ, абы и гугъэр хех. Андез щыпӏыгъкӏэ тыншу нэмэз пхуэщӏыну. Адэкӏэ дыгъэм къигъэплъа псыкӏэ къомыщтэныр андез мустахьэбщ. Къыбгурыӏуа? Ауэ жаӏауэ щыӏэщ. Мустахьэб ӏэдэбхэм щыщ жаӏэу. Ар нэхъыбэу шафиӏихэращ нэхъ жызыӏэр. Дэ. Ауэ абы условие шэрт гуэрхэр хагъэувэ. Япэрауэ дунейр хуабэ ӏейуэ щытын жаӏэ. Етӏуанэрауэ псыр зыщӏыпӏэ итын зы гъэбыдауэ, алюминий, медь, мис апхуэдэхэм къыхэщӏыкӏа гуэрым гъэбыдауэ итын жаӏэ. Армырауэ дыщэ, дыжьын, сыт хуэдэ ауэдэ къабзэхэм итын ягъэ кӏынукъым жаӏэ. Е сщӏэрэ мыгъэбыдауэ зыщӏыпӏэ ит псыхэр абы хиубыдэхха абы щыпхъумэфыну. Къызыхахар хьэдис гуэрхэр къаӏуэтэжыр. Ауэдэ къэвмыщтэ абы бэрас, бэрас къыхокӏ жери. Бэрас жысӏэмэ уз, мис а лъэпкъым хужьу, хужьу къытридзэ. А? Дауэдэ адыгэбзэкӏэ? А, щыӏэ адыгэбзэкӏэ ауэдэ? А хужьу лъэпкъым къытридзэ иӏэщ абы зы цӏэ гуэр. Япэм нэхъ щыӏэу щыта апхуэдэу. Иджыри, иджыри зэзэмызэ урохьэлӏэ. Ауэдэ къыхокӏ жери, ауэ ар хьэдис пэжкъым жаӏэ. Ауэ мис мыбдежым деж зыгуэрым иратауэ ауэдэ упщӏэ. Езыр ауэдэкӏэ дыгъэм къигъэплъа дыгъэ, дыгъэм къигъэплъа псымкӏэ андез къапщтэ зэрыхъуну шэч хэлъкъым. Къапщтэ мэхъу, ауэ мэкрух, мы мэкрух, мис абы теухуауэ зэхуэдэ зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэр. Къапщтэ мэхъу жаӏауэ, ауэ къапщтэ хъу пэтрэ итӏани мэкрух жызыӏахэм я тегъэщӏапӏэр е хьэдис гуэрхэр къахь, е хьэдисхэр пэжкъым, е мис а бэрас жыхуэсӏар къызэрыхэкӏым папщӏэ жаӏэри, ар абы теухуауэ медицинэм жиӏэм уеплъыжын хуейуэ аращ, тӏыбым. Дохутырхэм жаӏэ. Дохутыр фӏыуэ хэзыщӏыкӏхэм пэж дыдэу ауэдэ къыхокӏ жаӏэу щытмэ, фэм пэж дыдэу и зэран йокӏ ауэдэ псым жаӏэмэ, мэкрух жыпӏэ хъунущ, уеблэмэ къапщтэ хъухэнукъым жыпӏэ хъунущ абы ипкъ иткӏэ зэран къыхэкӏыу щытмэ. Ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ нобэ къыздэсым ауэдэ зыгуэр дохутырхэм жаӏауэ сщӏэкъым. Аращи, ягъэ кӏынукъым кърипщтэ дыгъэм къигъэкъуэлъа псымкӏэ. Итӏанэ а нетӏэ жыхуэсӏа условиери хэтщ апхуэдэхэр. Сэ зэзэмызэ абы ущрихьэлӏэр. Къывгурыӏуа? Фэм хужь, хужь, уз, хужьыр къытредз. Мис а Иса алейхи сэламым теухуауэ ар игъэхъужу щытащ жери. Сщӏэкъым, ауэ хьэрып щӏыналъэхэмкӏэ куэдрэ болъагъу апхуэдэ тету. Абыкӏэ зэзэмызэ апхуэдэ щылъагъу. Урыскӏэ мис жыхуиӏэр проказа жыхуиӏэр. А? Нтӏэ тет. Нтӏэ. Зэи мыхъужыр хэт ищӏэрэ, ауэ нэхъыбэм тетщ, ара. Арат ар Иса алейхи сэламым игъэхъужыфу Алыхьым ауэдэ зэфӏэкӏ къызэритам щхьа ягъэщӏагъуэу щытащ, ар пегъымбарыгъэм хабжэу щытащ. Дэ. Тэмэм. Адэкӏэ. Мустахьэбхэм, адэбхэм хабжа щӏэныгъэлӏхэм цӏыхум андез ирищтэным езым и щхьэм щхьа хухихыу шынакъ гуэр зэщӏэр е ӏубгъан гуэр имыӏэнщ. Уэр фӏэкӏа нэгъуэщӏыр еӏусэну хуимыту зэщӏэр. Мис мыбы сэ андез кърищтэ, абы нэгъуэщӏ фемыӏусэ, нэгъуэщӏым къэвмыгъэсэбэп ауэдэ. Ауэдэ умыщӏыныр мустахьэбщ. Ауэдэ умыщӏыныр мустахьэбщ. Гурыӏуэгъуэ. Дауэ абы и щхьэусыгъуэр? Щхьэусыгъуэр дэ итхакъым зырикӏи, ауэ дэ девгъэгупсыс щыӏэкъым. А? Пагэныгъэ. Ыхьы. Нэгъуэщӏ. А? Егъэлеиныгъэ. Итӏанэ сыт? А? Тэмэм. Сэ мэжджытым ещхьщ ар мэжджытым зыщӏыпӏэ дей хэпхыу дей сэ фӏэкӏа нэгъуэщӏри тӏысынкъым жыпӏэу зыщӏэр, е зыгуэр теплъхьэрэ укӏыжу зыщӏэр. Мэжджытхэм зы щащӏэ нэхъыбэу Каабэ Хьэрэм е бегъымбарым и мэжджытым сыногъэс. Зыгуэр ягъэтӏылъри, езыхэр ӏукӏыжри, къэкӏуэжри мэтӏысыжхэр. Кӏуэ, абы андезыр къутауэ къыщӏэкӏрэ къэбгъэзэжрэ къэбгъэзэжауэ щытмэ, абы уэ нэхъ хуэфащэ утӏысыну, ауэ уэ уи япэ зыгуэр къэбгъакӏуэрэ къебгъэубыду зыщӏрей. Ауэдэ щыӏэ. Тэмэм, адэкӏэ щӏыпӏэ къабзэм и дей андез къыщыптэн жаӏэ. Андезыр къыщыпщтэ щӏыпӏэр къабзэу щытын. Етӏи адэ андезыр гьибадэтым и ӏункӏыбзэ. Ауэдэ фӏыуэ щытын, итӏанэ мыкъабзэу щытмэ, абдежым дей а фӏейм щыщ гуэр къыплъэӏэсынкӏэ хъун андез щыпщтэкӏэ. Адэкӏэ. Андез щыпщтэ щӏыпӏэр тӏэкӏу ӏэтауэ щытын. А псыкӏэрыжыр къыптемыткӏуэжын хуэдэу. Псыкӏэрыжыр къыплъэмыӏэсыжын хуэдэу. Тэмэм, адэкӏэ. Псыр ежэх пэтми, жи, е гуэл, гуэлышхуэ убгъэдэсми, абы цӏыхур хэмыубжьытхэн, е и пэм къикӏыр абы химылъэфэн. Ари мустахьэбхэм щыщщ. Псыр ежэхыу щытын. Псы ежэхым убгъэдэсу андез къапщтэми. Е зэщэ псы гуэлышхуэ зэщэ. Ауэдэм убгъэдэсу къапщтэу щытмэ, гуэлыр сыт? А? Озеро. Озеро е бассейн зэщэ. Мис ауэдэу убгъэдэсу къапщтэу щытми, ауэдэм ухэубжьытхэ хъуну е уи пэр хэплъафэ хъуну. Ар ӏэдэбыншагъэщ, жаӏэ. Абы и щхьэусыгъуэр иужькӏэ къыщытын. Адэкӏэ, уи нэкӏур щыптхьэщӏым и дей псым ухэмыпщэнщ. А? Дауэдэу ар? Нтӏэ, мис ауэдэу. Ар, ар цӏыху щӏэныгъэншэхэм. ӏэдэбыншэхэм я хьэлщ, жаӏэ, мис апхуэдэ къэщтэнри, андезым дей къекӏукъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Аращ абы хуэсакъын хуей. Къывгурыӏуа? Адэкӏэ псымкӏэ уи нэкӏум уемыуэн, жаӏэ. Быху жиӏэу техуэу уи нэкӏум къыщыпщтэм дей. Къывгурыӏуа? Ари модрейм ещхь. Атӏэ къежэхыу щытынура? А? Къежэх. Адэкӏэ исраф умыщӏыну. Абы и пхэнжуи къузгъун щӏын сщӏэрэ. Мащӏэ дыдэ, псы мащӏэ дыдэкӏэ къыумыщтэныр. Атӏэ и кум иту щытыныр. Пэжу щыгъуи и кум ит, ара? Икӏи егъэлеиныгъэм и гъусэм, икӏи гъэдэлэным и гъусэм. И кум дэтщ. ӏуэхум и нэхъыфӏыр и кум итыращ я Уеблэмэ митӏур суннэтхэм хуезыбжа щыӏэ. А? Исраф умыщӏыныр, итӏанэ псы мащӏэ дыдэ къумыгъэсэбэпыныр. Яни щыпхуу. А? Тӏэкӏу къыкӏэрыткӏун жытӏат. Мис абы мис апхуэдэу щымыту щыпхуу. Мис ар уеблэмэ тӏэкӏу къыкӏэрыткӏууи. А? Ткӏуэпситӏ фӏэкӏа къыкӏэрымыткӏуу къапщтэу щытми, мис ар абы хиубыдэнущ адэбыншагъэ. Абы и лъабжьэм кӏуэр хъуххэм. Абы и лъабжьэм кӏуэр хъуххэм а щыпхур. Щӏымахуэм и дей уэс, уэскӏэ къапщтэ хъуӏым жытӏа къыкӏэрымыжу щытмэ жыхуэр. Адэкӏэ, дапщэ хъуа? ӏэлъын пӏэрылъу щытмэ, ӏэлъын быхъуу щытми, псыдэхьэм итӏани ар зебгъэкӏуэн. Ар зебгъэкӏуэн, ари мустахьэбхэм щыщ. Къывгурыӏуа? Зэву щытмэ щэ? Зэву щытмэ щэ? Зебгъэкӏуэн хуей ӏэмал имыӏэу. Фэрдым дей щыжытӏа щыта, щӏэжэ? Нтӏэ тэеммум къыщищтэм дей цӏыхум. ӏэлъын ӏэрылъу щытмэ, дауэ зэрищӏынур? Хъуну? А? Лъэгъэӏэсын хуей тэеммум деж? А? Хуей, хуей. ӏэлъын зэрихын хуей тэеммум къыщищтэм дей. Къывгурыӏуа? ӏэмал имыӏэу. Мыту щытмэ, зэву щытмэ. Адэкӏэ, нетыр зыфӏумыгъэкӏуэду и пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэс уиӏын, уи гум ибгъэлъын. Яни андезым узэрыхэтыр, сщӏэрэ абыкӏэ псапэ къэпхьыну узэримурадыр, е андез нэмэз зэрипщӏын апхуэдэ мурад зэриӏэр. Ар икӏи мустахьэбхэм хабж. Адэкӏэ, уэ сыт? Адрей требгъэтхыура мыстын? Оперативный памяти. Шэжэ. Тэмэм. Умыпӏащӏэурэ къэпщтэнщ андез. А? ӏэпкълъэпкъхэр умыпӏащӏэурэ птхьэщӏынщ. Ар къызыхэкӏыр яни мис а нэгъэсауэ птхьэщӏыфын папщӏэ упӏэщӏэн хуей ара. Кӏуэ дауикӏи умыпӏащӏэм къригъэкӏыр псыр къаутӏыпщауэ бгъэдэсыну ара. Мыбы нэхъыбэу ар мы здыжаӏэр япэм щыӏэу щытакъым ауэдэ псы къиж. Атӏэ андез къыщытым дей зи хъухэмэ бгъэувыӏэурэ, тхьэщӏэжкӏэ бгъэувыӏэурэ пщӏыну мис ара нэхъ тэмэмыр. Псом хуэмыдэжу мэжджытхэм дей къыщыпщтэм дей жаӏэ. Абы мэжджытыр уэкъф хуэдэу щытщ. Андез кърипщтэну щӏэтура а псыр икӏи абы. Суннэтым тету къэпщтэну аращ зэрыщытри, абы щӏебгъэгъуну ухуиткъым, жаӏэ. Уеблэмэ хьэрэм жызыӏэ щыӏэ, абы къебгъэкӏыну. Тэмэм. Ауэ мыбдежым дей суннэтыр уэ уипс, уи унагъуэ и дей къыщыпщтэм дейра. Адэкӏэ уи жьэм псы щыдэбгъэжыхькӏэ, уи пэм щибгъэжыхькӏэ, ӏэ ижьымкӏэ, ӏэ ижьымкӏэ пщӏын, пэм ӏэ сэмэгумкӏэ къибгъэжын, къиплъэфыжын. Ари мустахьэбхэм щыщ. Адэкӏэ пащӏэм е нэбжьыцым и лъабжьэр тхьэщӏын, псы щӏэбгъэхьэн, ухуэсакъыурэ. Абы щытмэ, ар тхьэщӏын хуейт ар. Я лъабжьэхэри птхьэщӏын хуей, ауэ мыбы лей ухуэсакъын жиӏэура? Пащӏэмрэ нэбжьыц. Нэбжьыцэмрэ хьэл. Бэврэ набдз. Мыдрейщ. Сэ сэ сыхэзгъэгъущауэ набдзэрэ. А? Мис мыдэра жыхуиӏэр. Тэмэм. Адэкӏэ. Уи лъэкӏэным, лъэкӏэныр, итӏанэ лъакъуэм а иу лъабжьэм дэ иӏэ имо иуапӏэ. Ар итӏанэ мыкӏэ а лъынтхуэ къыдэкӏуейр, ар нэхъ ухуэсакъыурэ птхьэщӏынщ. Ар щӏыжиӏэр ахэр къэнэнкӏэ хъун псы лъэмыӏэсу. Тэмэм? Лъэкӏэныр И уапӏэр лъынтхуэ къыдэкӏуейр. Къывгурыӏуа? Ахэр нэхъ хуэсакъын жарэ хагъэщ. Адэкӏэ, уи нэкӏур щыптхьэщӏым и дей а фэрзым тӏэкӏу фӏэбгъэкӏынщ. Абы зэреджэр гъуррэ. Гъуррэ. Мис а шым и натӏэм тет хужьым гъуррэкӏэ йоджэ. Нэкӏур тхьэщӏыну и фэрзыр мис мыбдеж щӏэдзауэ мыбы нэс ара, мыбыкӏи ара. Мис абы тӏэкӏу фӏэбгъэкӏын, адэкӏэ ухыхьу. Гъуррэ нэхъ кӏыхь, нэхъ ин, нэхъ кӏыхь пщӏын жаӏэ. Гъуррэр а хужь тетращ. Е нур жыпӏэ хъуну цӏыхум теухуауэ нур. Къемэт махуэм муслъымэнхэм я нэкӏум нур къарыщу щытыну, андез щтапӏэ къыхэщыжу. Мис ар нэхъыбэ пщӏыну иужь итын жаӏэ. Ауэ иумыгъэлейуэ, дауэ икӏи щхьэр тхьэщӏыным нэмыгъэсу, моуэ тӏэкӏу хэбгъэхьэнура. Къывгурыӏуа? Ар мустахьэбхэм щыщ жаӏэ. Ар Абу Хурейрэ жиӏауэ щыӏэ. Лъакъуитӏыр щыптхьэщӏым и дей абыи тӏэкӏу мыкӏэ укъыдэӏэбейуэ пщӏыныр. Ар икӏи абы щыщ мис а тахьджил абы зэреджэр. А шы лъакъуэху зэрыжаӏэм ещхьу, зэдей нур, нур къищу щытыну жаӏэ къемэт махуэм муслъымэным и дей, мис ар нэхъ нэхъыбэ нэхъ ин пщӏыныр. Къывгурыӏуа? Адэкӏэ, лъакъуитӏыр щыптхьэщӏым дей ӏэ сэмэгумкӏэ тхьэщӏын жаӏэ. Ар мустахьэбхэм щыщ. Къывгурыӏуа? Лъакъуитӏыр ӏэ сэмэгумкӏэ тхьэщӏын. Адэкӏэ, андез шынакъ, шынакъкӏэ къэпщтауэ щытмэ, а къызэрыпщтам щыщ гуэр къэнауэ щытмэ, А къэнар ипфыжын жаӏэ. Ари мустахьэбхэм щыщ. Ар икӏи къэблэмкӏэ угъэзауэ ущыту, ухуеймэ ущыс. Къызыхахар Али радиаллаху анхум ауэдэу ищӏауэ жаӏэ. Андезыпс къэнар ирифыжри итӏанэ щыту ирифыжри итӏанэ мыдэ жиӏащ. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм андез къызэрищтэу щытар фэзгъэлъэгъуауэращ, жери. Абы теухуауэ Ибн аль-Малик щӏэныгъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, андезым къэна псыр ипфыжыныр ар къызыхэкӏар андезыр дэ гьибадэт, а гьибадэтым и ӏункӏыбзэ ар блэжьауэрэ абыкӏэ къэбгъэсэбэпа псым щыщ гуэр къэнауэ щытмэ, Ар псы берычэтщ. Аращи, абы уефэжыну, уефэжыну дахэщ. Ущыт, ущытуи псы узэрефэр хъунур, узэрефэ хъунур къыхэбгъэщ. Къывгурыӏуа? А, псы, псы узэфэжынум дежым де къэнара, щӏэжара, зыхэбгъэгъуэщэнкӏэ хъун, а. Тасым итым зэфэжынкӏэ хъунущ. Итӏанэ ущыту жиӏэм теухуауэ Куэд жаӏэу щыӏэ абыхэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм, ауэ зыхуэкӏуэжыр щхьэусыгъуэ щымыӏэу щытмэ, ухуэмыныкъуэу щытмэ, ущыту псы уефэныр нэхъ мэкрухра, ара нэхъыфӏ дыдэрэ, еплъыкӏэр нэхъ хэха. Ухуэмыныкъуэу щытмэ, ущыту псы уефэныр мэкрух жаӏэ. Мис мыбдеж щхьэусыгъуэ иӏэт, армыхъумэ мыр мыбдежым деж хэхауэ щыту щыту ирифа бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам, мис ар щхьэусыгъуэ. Ауэдэу иӏэн зэмзэмыпсыр. Де ауэдэу ищӏауэ жаӏэ. А? طيب адэкӏэ. Ракаатитӏ пщӏын жыхуиӏэу жытӏар, а? Ауэ ар мэкрух зэманхэм иримыхьэлӏэмэ жаӏэ, андез щӏэщӏыщтар. Армырамэ пщӏынукъым жаӏэ. Тэмэм. Аращ Тхьэм жиӏэмэ мустахьэбхэм, ӏэдэбхэм теухуауэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.